Hırlayan ve öksüren çocuklar sıklıkla geçici tedaviler almaktadırlar. Eğer basit bir enfeksiyon varsa, örneğin bir soğuk algınlığı olmuş ve geçici bir süre için hırlamış ve öksürmüşse çocuk, fazla bir tedaviye gerek hakikaten olmayabilir. Ama tekrarlıyorsa, örneğin ayda 2 defa, ayda 1 defa tekrarlayan öksürükler, hırıltılar, gece uyandıran boğulur gibi öksürükler, balgamla birlikte kusma meydana geliyorsa bu işi ciddiye almak lazım ve bazen üstünde durulmayıp, geçici bir öksürüktür, İşte biraz daha bekleyelim, bir öksürük şurubu verelim, biraz yatıştırıcı verelim, ağrı kesici verelim de atlatılabiliyor. Ve bunlar arka arkaya bu şekilde devam ediyor ise önemli bir hastalığın habercisi olabiliyor. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki eğer hırlayan, sadece nezle ve grip olduğu zaman hırlayan çocuklar bile doğru tedaviye ulaşamazlarsa, ileriki yaşlarda bu çocuklarda koah gibi ciddi hastalıklar görülebiliyor. Yine çocukluğunda astım tanısı almış ama doğru astım tedavisi görmemiş. Yani bir kontrol edici tedaviyle bulgular ve solunum testi tamamen normale getirilmemiş ise bu çocukların da ileriki yaşlarda koah hastası olduğunu, yani solunum yetmezliğine giren bir tabloyu izledikleri görülmektedir. Yapılan uzun dönem çalışmalar, eskiden bunları bilmiyorduk ama 50 yıl, 60 yıl bir çocuğu takip eden çalışmalar neticelendikten sonra, örneğin İskoçya'da yapılan uzun bir çalışma, Avustralya'da yapılan uzun bir çalışma bize gösterdi ki çocuklukta yapılmış olan tedavilerin çok büyük önemi var. Eğer çocuklukta bulguları önemserseniz sağlıklı ve yaşlılıkta rahat bir yaşam sizi bekler. Eğer çocuğunuzu çok iyi tedavi etmezseniz, ettirmezseniz, bulguları önemsemezseniz erişkin yaşta çok eziyetli bir süresi olur. Solunum yetmezliği, koah, amfizem gibi hastalıkların bu tip çocuklarda maalesef çok olduğunu görmekteyiz. Çocuklarımızın bugünkü nasıl eğitimle geleceğini, iş bulmasını, başarılı bir erişkin olmasını sağlıyor ise, sağlığını doğru koruyarak da akciğer sağlığını erişkin yaşta garanti altına alabiliriz.